بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، رب زدنا علما. Bann frer, bann ser ki ena iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi, inshallah, dan nou leson konsernan regleman avan ki nou akonplir swalat, inshallah, nou pou koz konsernan fer swalat avek enn zoli labiyman e osi konsernan kouver latet kan nou fer swalat. Kone frer, ser ki ena iman, antan ki enn mizilman, kan nou pou al fer swalat, nou bizin konn sa kiksoz la ki nou pou al debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Si demin, nou finn et invite pou al kot enn minis, nou finn et invite pou al kot enn lerwa oubien invite pou al dan enn gran fonksion, nou pou abiy nou de la meyer fason posib. Nou pa pou met enn linz kot linz la li kraze. Nou pa pou met enn linz kot linz la pe paret vie. Nou pa pou met enn linz kot, koumadir, ena bann tras masala lor la. Me nou met enn linz ki vremem, kan pe get nou, trouve ki nou finn abiy noumem konvenableman, nou finn abiy noumem bien, oubien nou finn abiy noumem prop. Koumsa mem, kan nou pe al fer swalat, nou bizin konpran enn kiksoz, ki nou pe al debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Fode pa ki nou pran sa kiksoz la alalezer. Nou pe al debout devan Allah Rabbul Alamin, selwi ki finn kre nou, selwi ki pe vers so bann faver lor nou, selwi ki pe aksepte nou bann invokasion, selwi ki, par so lord, par so dekre, li finn gid nou ver Lislam. Alor kan nou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, definitivman, nou bizin abiy nou de la meyer fason. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, فإن الله أحق أن يزين له. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pli merit pou ki nou anbelir noumem pou li. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pli merit pou ki nou anbelir noumem pou li. Donk, sa li montre nou, frer, ser ki ena iman, sa hadith la, se enn prev ki kan nou pe al fer swalat, nou abiy nou dan la meyer fason. Nou met enn pli zoli labiyman ki posib. Zoli labiyman vedir enn labiyman ki konvenab dapre sharia, kouma nou pou aprann, inshallah, dan bann sesion fitir. Me fode pa ki kouma sertin dimoun, kan zot pe al fer swalat, ena fwa, kan pe fer swalat lakaz, sunna, oubien bann madam, zot met zot linz lakaz. Ena fwa linz la ena trou, ena fwa linz la desire, ena fwa linz la ena kari finn tonbe. Alor, mem ena fwa kan dimoun pe vinn masjid, sertin bann misie, zot pa pran kont konsernan zot labiyman. Met enn linz kot atraver lakel finn trouve linz la li sal. Definitivman, enn dimoun ki dan le moman swalat, zis avan sa moman la, li finn fer enn travay, sa li diferan. Me selman enn dimoun ki sak fwa, li pa pran kont konsernan so labiyman kan li pe vinn fer, kan li pe vinn debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, definitivman sa dimoun la, li pe kontredir lansegnman de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa mem, raporte par Nafi'. Li dir, enn zour, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li finn rant kot mwa pandan ki mo ti pe fer swalat avek enn sel vetman. Ibn Umar radiyallahu anhu finn demann mwa, eski mo pa finn donn twa de vetman? Mo finn reponn, biensir. Alor, Ibn Umar radiyallahu anhu, li finn dir, inform mwa, si mo ti pou anvway twa ver sertin abitan de Medina, eski to ti pou al avek enn sel vetman lor to lekor? Li finn reponn, non. Alor, Ibn Umar radiyallahu anhu, li finn dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li pli merit ki nou anbelir nou, oubien eski nou pli merit pou anbelir noumem pou bann dimoun? Se enn kestion ki Ibn Umar finn poz li. Eski nou pli merit pou anbelir noumem pou Allah subhanahu wa ta'ala, oubien eski nou pli merit pou anbelir noumem pou bann dimoun? Donk, se enn fason ki Ibn Umar radiyallahu anhu, li pe fer Nafi' konpran sa kiksoz la. Definitivman, la lozik, limem li finn reponn, si ti pou ena pou avoy li kot bann abitan de Medina, vedir bann gran fami, li ti pou abiy li, vedir de la meyer fason. Ibn Umar radiyallahu anhu finn demann li sa kestion la. Kisannla ki pli merit pou ki nou anbelir noumem pou li? Eski se Allah subhanahu wa ta'ala, oubien eski se bann dimoun? Alor, frer, ser ki ena iman, li inportan. E sa, se enn kiksoz ki nou bizin inkilke dan nou bann zanfan depi pli tipti mem. Kan pe al fer swalat, abiy nou konvenableman. Kan nou pe al fer swalat, met enn bon labiyman, met enn zoli labiyman, parski la, nou pe al fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa nou pe al fer ninport ki kiksoz, oubien nou pe al debout devan ninport kisannla. Me nou pe al debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, li dir, Le serviter, li bizin met so linz pli zoli e pli bo dan swalat. Le serviter, li bizin met so linz ki pli zoli e pli bo dan swalat. Alor, frer, ser ki ena iman, definitivman, à la limite du possible, ena dimoun pena lemwayin, ena dimoun ena fwa avek travay, me selman, kone frer, ser ki ena iman, sirtou bann frer, kan zot pe travay, ena fwa linz finn sal, ena fwa, depan ki travay bann dimoun zot fer, zot linz finn arive, finn abime oubien finn desire. Alor, toultan gard enn thawb avek zot. Toultan gard enn thawb avek zot. Kan pe rant dan masjid, ler swalat asar oubien ler swalat zohar, bann ler kot zot travay, zot pas zot thawb lor zot. Par sa, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann awra finn kouver, e par sa, par permision Allah Rabbul Alamin, ou finn met enn linz, enn zoli labiman devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, gard sa pratik la. Gard sa pratik la, ou gard enn thawb avek ou zis pou al fer swalat. Ena sertin dimoun, zot travay, travay manuel, definitivman. Vedir, zot linz sal, oubien zot, vedir, zot linz desire ena fwa akoz travay ki zot fer. Me selman, ler swalat, gard enn thawb avek ou, kan rant dan masjid, fini fer wazou, ou pas ou thawb lor ou, ou al debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa, par permision Allah Rabbul Alamin, ou swiv sunna de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou pe abiy oumem konvenableman, ou pe met enn zoli vetman lor ou, ou pe debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, frer, ser ki ena iman, kone ki masala kouver latet. Pou bann madam, sa li koni, oblize kouver so latet. Me konsernan bann misie, kone ki ena sertin dimoun finn fer lextremis ladan, dan kouver latet. Ena sertin, koumadir, finn ena enn gran lese-ale ladan. Me kone ki kouver latet, li finn touzour enn bon prinsip de bann mizilman, e alor fer swalat avek enn bone li bon. Fer swalat avek enn bone li bon. Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, li dir, enn dimoun li fer swalat latet dekouver, sa li makrouh, vedir li detestab. Sheikh Albani, li dir, fer swalat avek enn, vedir latet dekouver, sa li detestab. Argiman ki Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala finn amene, se ki kouver latet finn touzour et enn fason pou ki enn mizilman li anbelir limem pou so swalat, e li rekomande ki nou anbelir noumem pou nou swalat. Vedir argiman ki Sheikh Albani finn amene. Vedir toultan, enn dimoun kan li pe kouver so latet par met so bone, oubien par kouver so latet pou fer swalat, se enn fason li pe anbelir limem pou vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala, bazan lor ayat Quran, "Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid." O zanfan Adam, anbelir zotmem pou sak ler swalat. Alor, se enn argiman, se enn kiksoz ki rekomande, frer, ser ki ena iman. Sirtou bann frer. Fode pa ki nou tom dan lextremite, nou pa met bone ditou. Fode pa ki nou tom dan lextremite kouma sertin bann bidati finn tonbe, ki kan enn dimoun, oubien, vedir, zot refiz lakse masjid lakoz dimoun pa finn met bone, oubien kan enn bay finn pe fer swalat, pena bone lor so latet, zot pran enn bone ki tou dimoun finn mete, ki sal, pran sa, poz sa lor so latet, oubien zot anpes dimoun fer swalat lakoz pa finn met bone. Non, frer, ser ki ena iman. Lislam, se enn din ki pronn le juste milieu. Nou pa al dan lextremite, nou pa al dan lese-fer ki, koumadir, nou pa fer li. Non, le juste milieu. Se enn kiksoz ki rekomande. Kouver latet, se enn kiksoz ki rekomande. Okontrer, se enn lanbelisman pou swalat. Parey kouma Sheikh Albani, rahimahullahu ta'ala, li dir, komite fatwa de Larabi, zot dir, kouver latet avek enn kiksoz ki konvenab e ki bann dimoun abitie met sa, e ki pena okenn kontradiksion de sharia ladan, sa li konsidere kom lanbelisman, e alor li bon ki dan sak swalat, enn dimoun li kouver so latet. Donk, frer, ser ki ena iman, sirtou frer ki ena iman, li bon. E sa, nou pe anbelir noumem. Nou pe debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Definitivman, enn dimoun ki pe kouver so latet, so hay'a, vedir fason ki li ete, li pe debout devan Allah, li paret pli zoli ki enn dimoun ki pa finn kouver so latet. Komite fatwa de Larabi, li dir, enn zom, li kouver so latet dan swalat, sa li pa parmi bann sunna de swalat. Vedir sa, nou bizin konpran li bien. Se sa ki apel le juste milieu. Kouver latet dan swalat, li pa enn sunna, me se enn rekomandasion. Nou pa kapav, enn dimoun li pa finn kouver so latet dan swalat, nou al ankole avek li, oubien nou aret fer swalat deryer li. Par exanp, si nou finn rant dan enn masjid, imam pe fer swalat, li pa finn kouver so latet, fode pa ki enn dimoun li servi sa argiman. Imam pa finn kouver so latet, alor mo pa pou fer swalat deryer li. Non, se enn erer. Kouver latet dan swalat, se enn kiksoz ki rekomande, me se pa enn sunna. Se pa enn sunna de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kone ki se enn kiksoz ki rekomande e bazan lor ayat Koran, anbelir noumem pou vinn debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, nou abiy de la meyer fason e nou fer zefor pou kouver nou latet, afin ki, vedir, nou paret kom bann ki pe anbelir zotmem pou vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Kone ki ena enn konsepsion ki swadizan ki fer swalat latet dekouver sa li meyer, me kone ki sa konsepsion la li fos. Kone ki sa konsepsion la li fos. Se koumsa mem Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, li dir, kanta rekomandasion pou dekouver latet avek niya khushu, sa se enn inovasion de lalwa de din, pena okenn prev exsepte lespri dimoun. Vedir, ena sertin dimoun, zot vinn dir ki pou gagn konsantrasion dan swalat, ou dekouver ou latet, ou pou gagn pli konsantrasion. Kone, frer, ser ki ena iman, sa pena okenn kiksoz, pena okenn text depi Koran oubien Sunna ki pe dir sa kiksoz la, me se sinpleman enn, vedir, lespri dimoun ki bann la finn servi. Kone, frer, ser ki ena iman. Kouver latet dan swalat, vedir fer enn dimoun li fer swalat san bone, se pa enn pese. Enn dimoun li fer swalat san bone, se pa enn pese. Nou bizin konpran li bien. Fode pa ki nou al dan lextremite aster, nou konpran sa kiksoz la, nou pe anbelir noumem pou swalat, nou finn met bone lor nou latet, nou trouv nou frer, li pa finn kouver so latet, li pa finn met so bone, koumadir nou ankoler avek li, non. Pena, parski se enn rekomandasion, me definitivman, enn rekomandasion ki bon, ki nou swiv li, parski bazan lor ayat Koran, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki nou fer, vedir, anbelir noumem pou sak swalat. E koumsa ankor, konsernan kouver latet, ena enn konsepsion ki dir ki selwi ki fer swalat avek imama, so rekonpans de so swalat li et miltipliye. Ena enn konsepsion ki dir ki swadizan enn dimoun ki fer swalat avek imama, vedir imama se tirban ki bann dimoun atas lor zot latet, ki kan fer swalat avek enn tirban oubien enn imama, so rekonpans pou so swalat li et miltipliye. Kone ki sa, li baze lor enn hadith ki mawdou, vedir enn hadith fabrike, ki swadizan Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki enn swalat avek imama, li egal a 25 swalat san imama. Alor definitivman, tou sa bann hadith la, se bann hadith ki pa otantik. Se bann hadith ki pa otantik. Enn dimoun, li gagn drwa met imama pou fer swalat. Enn dimoun, li gagn drwa met bone pou fer swalat. Enn dimoun, li gagn drwa kouver so latet pou fer swalat. Me a okenn moman, so verti pou plis ki enn dimoun ki pa finn met imama, ki pa finn met bone, ki pa finn kouver so latet. Konpran li bien. Parski bann bidati finn servi sa bann hadith la pou inpoz imama lor zot sekt oubien lor bann dimoun ki pe ader a zot mem. Swadizan, ou gagn pli gro rekonpans kan ou met imama. Ou gagn pli gro rekonpans kan ou met imama. An realite, frer, ser ki ena iman, sa bann hadith ki fer mansion de verti de bann imama, kan enn dimoun finn met sa lor so latet pou fer swalat, vedir, tou sa bann hadith la, se bann hadith ki fos. Koumsa, ena enn hadith ki swadizan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, de rakat avek imama, li meyer ki 70 rakat san imama. Sa hadith la osi, frer, ser ki ena iman, se enn hadith ki feb. E dan din Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pratik nou laksion, nou pa fer nou ibada bazan lor bann hadith ki feb, me nou get lotantisite de bann hadith. Si hadith la li otantik, nou swiv li, nou fer seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek prev, me seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer, oubien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir, oubien hadith la li feb, hadith la li fos, nou pa gagn drwa fer amal lor la, nou pa gagn drwa fer aksion bazan lor sa bann, vedir lor sa bann hadith ki pa otantik la. Alor nou kontant nou zis avek hadith ki otantik, avek Koran, avek parol de bann sahaba konsernan ibada, afin ki demin nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala kouma bizin. Alor, frer, ser ki ena iman, se sa nou leson pou azordi, vedir mardi, inshallah, touzour 6h15, nou pou koz enn tipe, nou pou koumans enn tipe konsernan erer konsernan labiyman dan swalat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.